Katni ni tongnai khoroksa bwrwi civil judge ni bagwi preparation khlai tongmani. O Archana Tiwari ni case thangnai salkolokma romoi tabukphano solve wngyakho tei bo o case simiya orok kwbangma rahosyomoi mysterious kokrok bo hwijak tongo. Salkorokma romoi Madhya Pradesh o bwrwini mamangno chorcha eba kheba kok salaijagwi tongo tabukphano. O mamla eba kheba o case sudu kwmamani simiya kwmamani bisingbo kaisa rahosyomoi yakheba mystery kok hwijak tongo. Bo thwimani yagulo din kaisa laima bai kaisa kok kwtal bo ongkhorwi phaiwi tongo. Bo thwiwi paimani yagulo phiaba tabuk hingke tewaisa haina hai kaisa kok khulasa wngwi phaika o kok rokno lukurok khnamani yagulo jotono wanalaijak. Phiaba mo khebe hingangke khulasa police rok khlailiya o cases o khulasa khlaika ar train o tongnai yatri passenger rokno. Bini o kok bayan yakheba kubui kok o cases ni joto disarokno paltogwi rwwi mano je borok rok uansugwi tongmani alada kok rok. Hingke phaidi bisi yang ayang kok kolok sayakarwi video no chenglaisinai puilani simi. Bumung wngkha Ankita Tiwari bo Indore ni simi belong khlaio. Tei jefuru Raksha Bandhan phainani nai tongo afroni salsa swkangno bo Katni o bini buma bufa tei bufayungno rakhi khana hinui Katni ni train kawi thangna nai tongmani Indore ni simi. Tei bo Indore ni simi Katni o thanani bagwi bo Narmada Express no o train ticket tankha. Tei bo a train o AC coach 3 number o AC passenger wngwi yatra khlai tongmani. Phiaba a jagao kunu seat kwrwi jotono book wngwi phaika. Phiaba a jagao khoroksa passenger tongo pono request khlaiwi koi akoi bo seat rekha bono kisisa. Tei bini logi kaisa bag tongo o bag o gifts rakhi tei kwbangma ree rok bo dajak tongo. Safar yakheba journey kaham kheno choliwi tongmani train Bhopal cross khlaika. Tei Bhopal cross khlaite hor bo wngwi thangka tei a jagao tongnai passenger rok bo muktrwi lai tongbaikha baksa. Tei jefru 11 bajina thango afrokeno o problem occur wngwo. O gotna gotiwi thangmani yagulo keobuphano kubui kok sawi manya sudu anuman simi khlaiwi uansugwi simi se kok swnamlai tongsiwo. Phiaba kunuphano sawi manya o gotnani uklogni reason rok. Phiaba a jangni passenger koyekta kok samani yagulo koyekta kok je hwijak tongmani obo clear wngwi thang tongo. Passenger ara asugwi tongnai saka bo train ni je thujaknai jaga tongmani ar jagano hoite bo tolao ongkhorwi phaika horni 11 phaisinggo. Tei a jorao khe o passenger muktrwi laijak tei Archana jefru okhorna nai tongo afrokeno o Archana ni yakung bini yakungo thela nangwi rwma bai o passenger bo sichawi thangka abagwino bo o kok rokno sawi mankha. Tei a jorao kheno passenger ni aro Archana ni yakung nangwi thangma bai Archana bono sorry hinui maap sankha mwnaiwi hingke bo kunu wngya hini saka o passenger aboni yagulo kheno Archana toilet phaisingo thangka. Ar jagao je passenger tongnai uansugwi tongkha bo toilet o thangkana koyek minute ulo kheno bo kifilwi phaiano hinui. Phiaba koyek minute ulo phano bo kifilwi phailiya abro kheno o passenger uansukka bo tei kaisa coach rogo se thangkana hinui abogino lerwi tongkha hinui uansugwi tongkha bo a jorao. Kubuni coach o bini sinijak borok rok tongna abogwi kok rok sanani thangkana hinui no uansuk tongkha o passenger bo dakti phaiya wngwi. Mane normally 10 থেকে 15 minute yakheba 30 minute kahai rok hingke to kuno sagla kamo o passenger bo phiaba bo hingke gonta 2 gonta kawi thango haipono kifilwi phaiya abogwi bo omo kahai uansugwi tongkha tei uansuknani nangkha amsuk gonta kawi thangma bai.
Fiaba gontare gonta lai thangmaniya golofano phai sokaya Ankita Tiwari aprokeno o yatriya keba o passenger bini gana tongnai obo wansuka kunuya kunu mungsa sikle ongkhana hinai abogino sophaliya bo tei ajrao khina train bo speed khlaiui cholui tongo o kogro wansugui tongma jorao tei kok hingke omo se jefru Ankita toilet facing o thangna nai tongo afroke no narmada je nodi tongmani aino hoite train lainani Fiaba toilet thangmani yagolophono Ankita ongkhorliya o kogrok tabuk bo kaisa question ongoi no tongrukha sungmung ongoi no tabuk phono oboni phirokmung manlia kho kubui khlaiui Police rok o passenger ni bayan eba kheba kok bwskango rimano kaham khlai khnaui boni koktoi no investigation khlainani chaitok laikha tei a somoyni no CCTV footage tei location data rok milirinani chesta khlaika police rok hingke location naimani yagulo arsanan je phone tongmani noro confused ongoi tongkhana Arjuna waisa sawo Ankita waisa sawo bini nickname ongkha Ankita tei bono Arjuna hini bo nungo Arjuna hingka ke bini kubui bumungo riwo abagui ang kaini bumung sawi tongkha norok obono confused tanangdi hingke jefro last location mano bini mobile ni afroke no o je time bo je toilet thango afro no op ongkha je tei je last location manmani obo Narmada bridge ni arjago no mankha aboni bagui no SDRF ni team rok arjago gonta romoi naituk kha Ankita no Fiaba kuno surakta no manlia bini tei bini bag hingke je jago bo achugo kustrio arjago no mankha Arjuna bag hingke pura kaham kwrung no arjagao berajak kuno ula-khula khlai sikogrok hongnani abo kahai bo wansugui mania arjaga no kaham khlai berajak hingke Arjuna jefru o Narmada bridge ni jefru train lai tongo ayangti afroke no bini mobile bo switch off ongthanga tei bobo lapata ongoi thangka o kogrok no tui police rok ni bo bokrok mihimjak kuno phano wansugui manliya biyang phaising tei investigation khlainai obo bo kuno lama nuhurjakliya bini bag bo kaham kwrung no arjagao sita tongo hingke bini mobile bo arjagao time off ongoi thango hingke bo o time bo jagao ongkhori thangka tei bini loge o tamo ongkha o kogrok no wansugui police rok ni bokrok mihimjak tabuk bo Fiaba o train o tongnai passenger ni khoktoi bayan mangkha je kubui kok bo last Arjuna no toilet facing o thangmani nogo hini samani hingke Ankita ni je bufa o hai hini tongkha je o passenger o thuipro je khobor mano afro no o kogrok no saka hingke amsuk guro gui naituk tongnani nanggala khamu o point thangui no naituk laikhamu hini saka tei o point thangui no jaspata khlai mankhamu o bahairok kok saka tei police rok je Narmada bridge tongmani oboni sai haksal 500 km haksal tei yangbo 500 km haksal khlaiui naitungnani bagui chesta khlailaiha chaitok laikha Oke so wanajaknai kok hingke omose Arjuna bai kebo kok banglaima bo kwrui yakheba kebo bai walai suklai omo kahai rok bo kwrui bo pura khulakhuli bwrui kebo bai walaya kebo bai naslimung bo kwrui omo hai bini kebo sutru rok bo kwrui tei bini hamjakma chela rok bo kwrui hini saimankha main wansuknai kok hingke omono je bo kebo bai walai suklai kwrui kebo bai sotro kwrui yakheba bini niji no kuno wansukjaknai wansukjaknai omo hai chela rok bo kwrui amoni bagui no police tei bini buma bufa parents rok sob khlailaiha alada beparo kuno mongsa sok khlaijakhana ani bwsajak siniya borok rok bai hinai hingke police rok wansukka jefru bo toilet ni ongkhori phaya afro bono doglamni hoite kebo dagari phano rioi mangkhana jefru dagari phano rokha hingke o dagarmani belai kheno operat kotor hinai wansugui nanai hinai wansukha tei kok hingke haise a jorao eba kheba a time bo Narmada nodi tei je bridge ni laina tongmani a jorao belai kheno andra gundra tei a jorao belai kheno speed khlai bo train choliui tongo
Tei a jorao doglamne hoite kebo dagari phano rokha hingke tolao klaiui saimanya khobor manya wngnani bo kuno kebo phano saimangla. Jebono aron dagar hoite dagari rokha hingke kebo phano kuno pata mangla sawi phan mangla amsike speed khlaiui tei andra bondra kebo nugnani bo motonia. Police rok passenger rok no sungmani yagulo omo bo kok saimanka je a jorao keboni chirikma eba kheba kok sama rok bo khnaya hinui. Phiaba a jorao train ni khorang bo amsike kotor wngui pungui tongo tei a jorao jekono khorang kok phano sawi rekha hingke aste khlaiui o kok se khnaglak hini sakha. Phiaba tabuk bo o sungmung no wngui tongrokha jepur police rok mokol baithang nogui joto poristiti eba kheba joto situation rok no saimannai afro no borok bisas khlaimannai o kok rok no twiui. Tabuk bo kuno angkita kwmamani kuno proof manya kho wngma bai kuno saimanya kho police rok. Phiaba je jagao jemon Narmada bridge a jagao kirima sincha jaga omo kahai jagao bono naitugui no tongkho tei a jagani gana gini borok rok no bo sungui no tongkho bono kuno jagao de klaijak rok nog yakheba mangkwthai rok de nog abo kahai kok rok. Hingke tabuk suk jorani news o amsuk jora tui no archana yakheba Ankita ni kok saimankho hingke next video o ang bungsuk jora tui Ankita ni bwrwi kok kubui tubuiman ang saitoknai hingke norok part 2 naina muchungha hingke joto comment khlai sadi tabuk suk jora to kuno saiman sugya ko phiaba jepuru news kwtal nugui mannai apro ang explain khlainai hingke paithak jora naimani bagui joto no belai kheno hambai.